Kidavaki tiko yani ki na aua ni veinanumi ena sere. Na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energies. Total Excellium New Formula. Ena yakavi vinaka nikua ni qai sema tiko mai na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni ko sa sema rawa mai na dua vei rau na platform ya, qai scroll sobu sara na comments, qai biuta toka mai kina na nomu kerekere ena yakavi nikua. Lima ga na yaca kei na yaca ni vanua iko saravi au tiko mai kina ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni sa bula vinaka na sa suku tiko na job ena yakavi nikua, vodo tiko na minibus, na taxi se na basi, o sa qai tiko ki vale, ni sa mai cava na cakacaka ena dua tale na yakavi nikua, yakavi tiko ni siga Moniti, na ika6 ni siga ni vula o January. Ni sa bula vinaka, ni sema mai ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Na biuta mai kina na lima na yaca iko gadreva mera nanumi ena sere ena yakavi nikua. Bula vinaka Eferemi Naisoro, isa o Lewa Bua, au nuitaka ni sa laki tiko marau vei tavalena. Bula vinaka Eferemi Naisoro, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena Viti FM Facebook Live. Ni sa bula vinaka, bula vinaka Sera Ligairi. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Amerika. Bula vinaka Tubuna Tamanivalu. Ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Silo Delana, bula vinaka turaga mataqali. Happy New Year vei kemuni. Vurugori, John Turagabeci, mai Lismore, NSW. Bula vinaka tale ga Mikaele Qalobula, carubi tu vaka na gunu yaqona dua na yasa ni vanua oqori, vakanuinui vinaka tiko yani Emma Matanatabu. Bula vinaka qo ga i Rockingham, mai Perth, mai Australia. Kerea tiko na sere ka tarava vei Kusi, Navuka, o Sela, o Kelato kei Ema, sa vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua. Apenisa Ratubalavu, bula vinaka tau. Adi Cereilagi, bula sia tau Mike, sema sara tiko yani qo keitou na staff ni Petra Industry mai Lautoka. Elisabeta Daurewa, bula vinaka naita. Qai bau nanumi tu ga mai na sere qori na matavuvale na Navurai, na matavuvale na Navurai e Rockingham, Perth mai Australia, vakauasivi ga kei na matavuvale na Navurai mai Nadi. Bula vinaka Mere, bula vinaka Mere, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua, sa vinaka vakalevu na sarasara sara tiko mai Veisari. Bula vinaka Joki Raika, bula, vakanuinui vinaka tiko yani Karua, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Adi Cereilagi, vakanuinui vinaka. Seru Pepeli Avitu, Mike, bula vinaka, rogo vinaka sara tu mai na domomuni e Brisbane, vakanuinui vinaka tiko yani, sa dua tani ga na domo ni Balei. Qo na voqa ni domo i dratou na matasere na South Centre. Bulou Alesi Naituivao. Na iwase ni gauna ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka tiko ga ni Total Energies. Vakavinavinaka tiko kina na yakavi nikua Total Excellium New Formula. Ena iwase ni gauna oqo ena qai cava tiko yani ena 5 na kaloko. Sa kidavaki kemuni tale ga na sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live, Viti FM YouTube channel, kei na Viti FM TikTok, ena Viti FM Suru na Belo. Vinaka, tomani tale tiko na nomuni nanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energies, Total Excellium New Formula. Au na vakabula tu ga yani vei Mere Pale Tuagakiki. Nuitaka ni sa cavuta donu na yacamuni. Mere Pale Tuagakiki, vakanuinui vinaka tale tiko ga yani vei Sera Liga Iri N. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai na matanitu levu o Amerika. Rairai sa bogi tiko na vanua mai na yasa ni vuravura oqori. Bula vinaka Apenisa Tawake, Silo Delana, ni bula vinaka turaga mataqali. Happy New Year vei kemuni. Vakanuinui vinaka tiko yani Sera Liga Iri N. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na matanitu levu o Amerika. Ena yakavi nikua rairai sa bogi tiko na, bogi levu tiko na vanua mai na yasa ni vuravura oqori. Tubuna Tamanivalu, ni bula vinaka. Meli na yaca levu. Ei, sa dede, Meli na yaca levu. Happy New Year vei kemuni kei na nomuni vuvale mai Brisbane, vei Meli na yaca levu, Ronunia, Litia, Ethelyn kei Meli Junior. Bula vinaka, Joki Raika bula. Vakanuinui vinaka tiko yani karua ena vuku ni kena qaravi na itavi mai na yasa ni vuravura oqori. Happy New Year to you, tu yani qo e Seattle, vei Sera Liga Iri N. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai Seattle, mai Amerika. Rairai sa dua tiko beka na tanoa, bogi tiko na vanua mai na yasa ni vuravura oqori. Na italanoa kei Marama Tau, Voqa kei Lewayasi. Vinaka, au na vakabula tale tu ga yani vei kemuni na sa suka tiko na cakacaka ena yakavi ni siga Moniti nikua, na ikaono ni siga ni vula o January. Sa vodo tiko ena minibus, sa vodo tiko ena taxi, se na basi, se na minibus, se na lori cava ga iko sa vodo tiko kina ena yakavi nikua, mo sa qai tiko ki vale ni sa mai cava na cakacaka ena dua tale na yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tiko ena qai lesu ki vale. Ni bula vinaka na marama tina ena noda veivale ni kuro kece. Nuitaki ni daumaka tiko na vakabauta ivakayakavi mai vale ena yakavi nikua. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni na sa suka na cakacaka, sa moce. Vakanuinui vinaka ena qai lesu ki vale. Vinaka, vei kemuni tale ga na sarasara tiko mai qo, o ni na vakataroga tiko na tiki ni siga ni term ni vuli. Na school dates, term 1, ena tekivu tiko ena siga Moniti na ika-27 ni January, me yacova na ika-21 ni May, Friday 21st May. Ya na term 1 ni vuli. Na term 2 ena tekivu tiko ena Monday 19th May, me yacova na siga Vakaraubuka na ika-22 ni Okosita. Na term 3 ni vuli ena tekivu mai na Moniti na ika-8 ni Sepiteba, me yacova na siga Vakaraubuka na ika-5 ni Tiseba. Toqa toka oqo Moniti ika-27 ni January, me yacova na siga Vakaraubuka na ika-21 ni May, ya na imatai ni term ni vuli. First term starts on Monday, 27th January. Vinaka na italanoa kei marama tau, mai vei iratou na matasere na Voqa kei Lewayasi. Sa vo e 15 na miniti me 5 na kaloko. Bula vinaka tale Joki Raikabula, bula vinaka e karua, vakanuinui vinaka na yasa ni vuravura cava ga o baci o sema tiko mai kina na yakavi nikua. Sera Liga Iri N, Happy New Year tu yani i Seattle mai Amerika. Adi Cereilagi, bula vinaka. Ere Masi Roko, ca volivoli, kerea tiko na sere ka tarava me qai bau nanumi tiko mai kina na cauravou ni Lutu Wainibuka, Naitasiri, ka vakabibi vei Mels Ratu kei na tavalena o Rex Baravi, Rex Baravilala. Bula vinaka tale ga na vakanuinui vinaka tiko yani vei Cabe Duadua. Tau, bula vinaka. Mere Pale Tuga, Pale Tuaga Kiki, Happy New Year vei kemuni, vakanuinui vinaka tiko yani na vanua cava ga ni sarasara tiko mai kina. Apenisa Tawake, bula mataki, vakatalega kina na vakanuinui vinaka tiko yani vei Kemi Ravusou, bula vinaka. Tinai Miama Lewavari. Me qai nanumi tiko na sere qori na vuvale na Delai Balawa. E Delai Balawa e Lautoka, o Tau, o Tai Kuru, o Tai Bula, ratou na luvequ o Miama, o Mari, o Francis, o Eddie, kei Keti, ka vakabibi vei Dreus, sega ni gole tu i cakacaka. Vinaka vakalevu sara, sega ni guilecavi kina na loma ni koro vakaturaga mai Anuya, mai Malolo. Bula vinaka Aisake Waitana, bula re Mike, Happy New Year. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Jitoko Vuli yaco ki Lodoni, bula vinaka. Jese Bale Drokadroka, totoka, vinaka vakalevu na veiqaravi. Seru Pepeli Avitu, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai na koro vakaturaga mai Draubuta, Tokatoka mai Tailevu, vakabibi tiko kei na vuvale na Avitu family. Ena loma ni minibus, ena loma ni basi, ena loma ni lori cava ga na taxi, o vodo tiko kina qori, o sema tiko mai na Viti FM 92.2 FM, sa qai tiko ki vale ni sa suka na cakacaka. Vei kemuni na dau vakau lori, nanuma tiko na lori ko na draiva toka tiko qori, e rau veiwekani vinaka kei Total Energies. Total Energies, Total Excellium New Formula. Ni vinakati me tawa na waiwai ni nomu lori, veisau beka na brake fluid, refill beka na engine oil, se pamu na cagi ena taya ni nomu lori, sava beka vakavinaka na windscreen ni nomu lori me rairai vinaka tu ni ko rai tiko e gaunisala na gauna o draiva tiko kina. Na veiqaravi kece qori ena qaravi iko kina vakavinaka o Total Energies Service Station. Vinaka na voqa na tu mai Sister Fumi, Suspicious Minds, sa vo e 11 na miniti me 5 na kaloko. Daru rogoca ga vakatotolo e rua na itukutuku ni veivoli oqo. Oti ya daru na qai lesuva tale mai na nomuni nanumi ena sere. Na Viti FM, Suru na Belo. Vinaka turaga kei na marama, vakuri tiko na nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka Tubuna Tamanivalu. Kerea tiko na sere qori me qai ratou boi nanumi kina na veitacini mai Nasareci, sega ni guilecavi kina, vakabibi tiko na veinanumi vei birthday boy o Solomoni. Bula vinaka Pete Vuki, ni mai vakayakavi mataqali, sa vakanuinui vinaka tu yani qo ena yabaki vou. Bula vinaka na vakanuinui vinaka vei Josie W Rokodrava. Sema sara tiko yani qo e Oxford, UK, o Mami Cheli, e Pacific Harbour, Verata Prince Street, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua. George King, bula maleka ova, vakanuinui vinaka tiko yani qo na yadra yakavi, gole tiko ga qo e Narere na Vosai, ena veisiko lekaleka. Maleka vakalevu ova, ova na ga, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Tomasi Raviou. Bula vinaka Mike, vakanuinui tu ga yani qo vua na squad e Namadi, o Junior, e Seta, o Sai, o Seli, o Va vata kei Tom, vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena yakavi vinaka nikua na sema sara tiko mai Veisari. Mere Paletuga Kiki. Vakanuinui vinaka tiko yani vei Oli Luisa, bula vinaka, vakanuinui vinaka yani na koro Taulevu, vei ira kece sara na mataqali Nawaita. Bula vinaka Jitoko Vuli, yaco ki Lodoni, malo, malo, malo mai Komo, mai na Yatu Lau. Bula vinaka Tinai Esther, bula vinaka, sema sara tiko yani qo ena koro Waidradra mai Serua. Ratuvou Semesa, ova, drau bula vinaka, Happy New Year. Vakanuinui vinaka tiko yani Niusiladi, Joe Koro, bula sia mai Tau, Silo Delana, kerea tiko na sere qori me qai bau nanumi tu mai kina vei keitou na sema tiko yani qo e Votualevu mai Nadi. Bula vinaka Losalini Tukana, Dancy, bula qo ga mai Shellabo, bau nanumi tu ga mai qori na sere na vuvale na Rauroro mai Malevani. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka vei iratou na vakarorogo tiko na veinanumi tiko vei birthday boy kei na crew ni ATS qo ga e Matintar mai Nadi. Bula vinaka Setareki Niumataiwalu Vakaloloma, KC403, Jese Matanatabu, Setareki ga qo ena bus stand. Vakanuinui vinaka tiko yani ni daumaka tu na qaravi ni tavi. Mai na yasa ni vuravura cava ga iko sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Na italanoa me baleti koya na Rosi ni Waisa, Balekoroi kei Tumudu. Vinaka, sa na cava i ke na Viti FM Facebook Live ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Da qai sota tale.